Hola miniaturas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy vamos a grabar un videito. Pero bueno, yo sí no voy a aparecer. Aparecería en un 2x3. 1, 2, 3. Así no, ¿verdad? Aparecería ahora sí, de un 2x3. 1, 2, 3. ¡Pum! ¡Oh! Bueno, ahora sí. Bueno, el video se trata... Bueno, se trata de slime, pero no es haciendo slime, es mostrando mis slime que he hecho y jugar con ellos. Bueno, vamos a acomodarnos y vamos a traer los slimes. Los voy a traer de un chasquido. Bueno, que digamos no pasó muy bueno, pero sí, sí, sí. Mi cara, sí. Bueno, vamos a acomodar aquí. Bueno, sí, vamos a empezar. Voy a empezar por el... Ay, no sé por qué color. Yo digo que por el morado. El morado bien clarito. Del camino. Y este es... Vamos a acercarlos a ustedes porque los tengo muy lejos de mi miniatura. Ahí está. Ay, no. Ahí. ¿Sí los tengo? Sí. Está bien pegajoso. Ay, no. What? Bien. Uy, este está bien bueno. Vean. Vamos a hacer alguna burbuja a ver si se puede. Qué crunchy. Si usted pudiera sentir esto. Tengo más. No es este el único. Ay, está duro. Le llamo el slime con vida. ¿Por qué? Porque tiene ojos. Tiene ojos. Tengo unos kits por aquí, pero por allí. Ay, espérense, chicos. Pero no sé dónde está uno que tiene el slime. Entonces, bueno. Bien. Wow. Está súper bueno. Bueno, vamos a mostrar otro. Quiero que dejen muchísimos likes en este video para yo... Si dejan, si pasamos la meta, yo solo voy a decir que pongan... ¿cuántos likes? 40 likes, nada más que 40 likes en este video. Yo voy a... Si ustedes dejan esa cantidad o más, yo voy a juntar esos slimes. Todos los que tengo. Y este también. Es bonito. Es súper estirable y es súper bueno, es súper relajante. No sé si ustedes conocen los poppies. No sé si se llaman así. Pero yo sí tengo experiencia por ellos. Aquí estoy. Tengo una bolsa con cositas arcoíris. No se las voy a mostrar. Pero aquí tengo mi popit. Estos son los popits, son súper relajantes. Déjenme bajarlo. Yo dije este video se trata de slime, pero para que conocieran los popits. Se está tratando de popits y de... Ah, no. No quiero que los escuchen antes de todo. Bájense, bájense, bájense. Si alguno no tiene estos popits, como se llamen, miren, van a escuchar la relajación. Voy a hacer silencio.
qué relajación, ¿no? Yo los tengo para jugar, para relajarme. Ay. Yo voy a hacer un videito mostrando esas cositas, pero va a ser súper cortito el video porque no tengo tantas cosas aquí. Acuérdense de los likes que dije. Bueno, vamos a guardar este y vamos a hacer otro. El grande se los quiero mostrar al final. Este le digo el slime marino. Ay, está bien líquido. Y huele, bueno, ¿qué? Oh, huele raro. No se estira. Se endureció. Está bien sucio, pero le digo el slime marino por el color. Esperen, creo que vean algo. A ver. No soy muy experta en slime. No experta. Absoluto. Ay, ay, ay. Bueno, vamos a acercarnos. Me encanta. Bueno, ahora sí, vamos a mostrarles del siguiente. Ay, se me pegó en las manos. Bueno, por acá. Aquí está mi favorito. Ahorita estaba jugando con él. Ay, se pegó todo. Déjenme arremangarme. Ay, bien. Auchis. Bueno, ya sí. Ese es el rey más grande que he hecho. Bueno, yo sé que hay más grandes, pero vamos a intentar, vamos a mostrarles bien. Espérense, déjenme acomodar un poquito el pelo. Bueno, sí. Vean, está increíble este. Aunque sí se endurece poquitito, pero igual, vean. Vamos a intentar hacer nuestra. Bueno, ahora sí. Hacer burbujas. Vamos a amasar bien amasado y hacer nuestra técnica de esperar a que baje. No baja. Bueno, ahí. Y vamos a hacer nuestra. No salió. Sí había salido, pero bueno. Sale, pero no así como ahora. Con el azulito no lo voy a hacer, perdónenme. Lo siento mucho, es que no está para hacer burbujas. Pero este sí. Este quedó perfecto. Perfecto. Esto se pegó, pero se quitó. Ay. Bueno, vamos a hacer que baje. Ay, chiquito. No, también está más chiquito. Bueno, me gusta bastante. Bien bonito el slime. Pero nada, con el azul ya no, ¿verdad? Bueno, chicos, hasta aquí llegó el videito de hoy. Adiós, miniaturas. Cuídense mucho.